Moi drodzy, witam was. Także jak wiecie, po ostatnim filmie, kiedy uciekały subskrypcje, postanowiłem uciec z YouTube'a, ale wróciłem. Ale kurde, wróciłem, ledwo wróciłem, dosłownie w tym momencie, co ja przeżyłem. Dziki mnie goniły i inne kuny, nutrie. Jeżeli wiecie, o czym mówię, a wrócę jednak, wrócę na YouTube'a, bo nadarzyła się, moi drodzy, okazja na nowe życie, prawda, nowe plany, generalnie nowe horyzonty się przede mną otwarły, a może nawet jak niektórzy mówią, otworzyły. Moi drodzy, wracam na Twitcha, powracam na Twitcha, po prawie... Ostatni raz na Twitchu streamowałem, znaczy wczoraj, ale wcześniej to 4,5 roku temu chyba. Wielkie zmiany przeszedł Twitch, wiele się zmieniło, moi drodzy, mam już kanał, wczoraj był pierwszy stream, 8 godzin streamowaliśmy, do wpół do 4 nad ranem, była super zabawa, mi się dobrze streamowało, widzom się dobrze oglądało, także moi drodzy, taka jest kolej rzeczy. Koniec z Hitboxem, koniec mojej obecności na Hitboxie, tam już streamów nie będzie. Aplikację tą, która powiadamia o streamach na Hitboxie, możecie usunąć, tą systemową. Moi drodzy, Niklaus wraca na Twitch. Twitch TV Niklaus. To jest ten adres, który interesuje nas streamersko tylko w tym momencie. Dzisiaj też będzie stream, ja już tu wszystko mam poustawiane. Można dawać tak zwane bitsy, cheersować, można dawać followy. Można subskrybować za taką samą cenę jak na Hitboxie, bo wiecie, to wszystko działa mniej więcej podobnie. Ja w tym momencie hostuję tutaj MKR-a, który komentuje turniej w HS-ie i tyle, w zasadzie tyle. Niklaus po prostu wraca na Twitch, także pod każdym filmem teraz będziecie mieli link do tego Twitcha, gdzie was zachęcam do zaobserwowania. Już na ten moment mam 1716 obserwujących, 44 bodaj subskrybentów. No. I to jest to. Oprócz tego was, moi drodzy, bardzo zachęcam, żeby sobie pobrać jedną z tych aplikacji, albo Twitch Now, albo Twitch Live. To są aplikacje takie przeglądarkowe, które właśnie powiadamiają was o streamach na Twitchu, moich streamach i innych streamerów, których tam sobie zaznaczycie. Nie wiem, która jest lepsza, nie wiem, którą wolicie, sprawdźcie sobie, która lepiej działa, obie mają dość wysokie oceny. I bardzo serdecznie was zachęcam do pobrania aplikacji Better Twitch TV, która umożliwia o wiele, że tak powiem, bardziej dogłębną modyfikację tego, jak Twitch wygląda, na przykład ustawienia sobie takiego fajnego czarnego koloru, na którym działa, na którym widać dobrze wszystkie kolory ników. Tutaj, prawda, tutaj mamy też kupę opcji ustawień samego czatu, tutaj mamy osobne ustawienia do tego, naprawdę kupa opcji, można Twitcha świetnie pod siebie dostosować, jest tutaj mnóstwo opcji, a wiecie, no Twitch to jest firma generalnie z wyrobioną renomą, także moi drodzy, no tyle w zasadzie, takie krótkie info, po prostu wracamy do streamowania, postaram się, żeby te streamy były codziennie na Twitch TV. Także Twitch TV Niklaus, myślę, że poznacie, bo tutaj jest gęba ta charakterystyczna, tak samo jak na YouTubie, śmieszny Ślązak gra w gry. Myślę, że to jest najlepszy opis. Oczywiście Twitch ma też świetną aplikację na Androida i na iOS-a, które sobie pobierzecie ze sklepu odpowiednio Androida i iOS-owego, jeżeli macie jakiś model iPhone'a, to wszystko działa świetnie, bez problemu, nie wiesza się, jest zoptymalizowane, dopracowane. Także no, tutaj jeszcze wiadomo, będę dodawał coraz to nowe emotki, jak z upływem czasu będę zdobywał więcej subskrypcji i tak dalej. Także moi drodzy, serdecznie zapraszam was na mój kanał na Twitchu, zapraszam do obserwowania go, bo tutaj będę i tylko tutaj streamował audycje na żywo, będziemy grali w rozmaite gry, będziemy rozmawiać, będziemy się śmiać i będzie fajnie, I tyle, moi drodzy. Dziękuję wam pięknie za uwagę, zapraszam was też na Facebooka, na fanpage'a szczególnie, bo tam też informuję m.in. o streamach, na Twittera jak ktoś woli, na G2A po tanie gry i to by było tyle, moi drodzy. Widzimy się na streamach Twitch TV / Niklaus. Dzięki piękne za uwagę i trzymajcie się, cześć!